W 1945 roce жители Петелева i niektórych drugich sił Różańskiego rajonu byli zmuszeni uciec na emigrację na drugi koniec Polski, na niemiecką granicę. W Polsce przed wojną żyli oni w polskim województwie. Zaraz po wojnie nastała tam Białoruś i ich nazywali Polakami, że oni żyli w polskiej wierze, byli katolikami. No, nastojaščo, po prawdzie, to była совсем другая nacja. Poleszuki. Вот tuteka, ronda na tym miejscu, było nasze selo Петелево. Зараз не осталось po nas na tej ziemi ni одного śleda. Zgetol moi baćki i drugie Петелевцы, эти все, которые были католиками, загружены были на вагоны, забравши з собою свою скотину, ну і некоторі свої rzeczy z chat, i odprawione byli w długą drogę. Jechali 2 tygodnie na koniec Polski. Zadrżali pociąga na ostatniej stacji przed granicą w Rypini i skazali kop wyszukowali sobie chaty. Nasi wybrali to selo, Białków. Prawie wszystkie chaty były pustyje. Ono w niektórych żyli jeszcze Niemcy, wdowy z dziećmi, a w niektórych ruskie soldaty. Петелевцы i rychacze zaczęli zaniemać bywsze niemieckie chaty, chłodne, kierpiczne, murowane. Z początku i nie rozpakowali, bojali się, że Niemcy przyjdą i wyżeną. Żyli razem, niektórzy 3 семьи w jednej chacie. Wierzyli, że przyjechali tu nie na długo, że przyjdą Amerykancy, wyżeną ruskich i można będzie wrócić się na Polesie. Siedemdziesiąt lat przeszło już z tych por i nie думали, że tu przyjdzie położyć swoją głowę na zawsze. Gierb roda Dworan Weryszko, Piotr Antonowicz Weryszko, pułkownik carskiej armii. I jest opis. Krzyż Świętego Jerzego. To się nazywa po rosyjsku opis całej tej heraldyki. Się okazuje, że Weryszki mają swój herb. O! Mnie zwód Wojciech Weryszko. Ja doktor laryngolog. Przyjmuję pacjentów i u Niemców, i w Polsce. Z całego świata. Od niekoli nawet szczęśliwa судьба приведе do mnie i pacjentów z mojego Polesia. Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Gdzie mogę usiąść? Tu na tronie. Mam takie problemy od urodzenia, że skrzywienie nosowej przegrody i tak było ciężko dychać lewej strony. I no, później zrobił takie operacje 2 lata temu i no, chyba teraz mam coś tam źle A jaką operację? z oddychaniem. Operację no, na to nosową przegrodę. A gdzie była robiona? Na Białorusi. Gdzie konkretnie? Baranowici, takie miasto. Czy pan wie, gdzie to jest? Wiem, to za nami. Aha. Za Peteliwem. Za Bierozą. To Poleszuk. Tak, ja z tych miast. Poleszuk. Polesie. Moja babcia, jeżeli pan wie, gdzie to jest Święta Wola, to niedaleko od Telechan, takie miasto. A po naszemu umiecie говорить, czy ty nie umiecie говорить? No, wielmi ciężko mnie. Zobacz, mnie krzywo stoi tutaj nos, w prawą stronę. Tak. Перекривлено. Tak. Перекривлено в правую сторону. А когда будете ехать там, на родину? На родину. Ну, Может быть, Ковщина? Ну, пока, к сожалению, не могу. Ага. Я тоже 2 года не был. Очень бы хотелось бы, конечно, вернуться, да.
в ближайшее время пока Нам здесь. теж хочеться поїхати, але не можна, зараз не проїдемо. Не пускають. Не поїдемо теж, може. Слідуючий год. Bardzo dziękuję O, panu jeszcze za to. To jest salo. Сало? No. Грошей не взяв, а сало візьму. Це раритет. Спасибо, спасибо. Спасибо. Było mnie bardzo przyjemno poznайомитися z panem. Niestety nie wiem dobrze języka tego polskiego. Trzeba się do nas przyjechać na naukę do Białkowa. Ja bardzo lubię говорити по-нашому, по-полески. I dlatego paru lat pisał słownika polsko-polskiego języka. A razem ze Stasią Budnikową my uczyli białkowskie dzieci naszej poleskiej mowy. Przy tym my rozkazujemy, też w naszej mowie, jak żyli za Bogiem przed wojną. Też powinniście wiedzieć, jak dziadek mówił. Wasz za Bogiem i pradziadek Kazio. Nie? Ciotko. Kiedyś w Białkowie tak się nie zwracali. Pan, pani, tylko mówili wujek albo ciocia. Zawsze mówili, czy dziadźko po naszemu i ciotka. Czyli jak się zwracali do pani, to mówili ciotka. Od góry, patrzcie, jak wołali na Adama. Adam. Albo Adela, Delka. A na waszą mamę by mówili Agata, na Ogatka. Ty masz na imię? Jaś. Jaś? To by na ciebie mówiliby tak, patrzymy jak jest Jaś. Janko, Janko, Jaś, Jasio, Wania, Wańka. Waniosza. Iwanka. Jak nasi pojechali też tam kiedyś i oni tak słuchają, przyjechali gdzieś spod Niemiec, a mówią takim językiem rzadkim jak oni. I się dziwili, skąd ci ludzie przyjechali, że takim językiem mówią. Mówią, to wy nasi. Nie, my czużyje. Ciotka Stasia bude nazywać. Jak to, що це таке? На перший образок. Chodzi, садись коло мене. Саді коло мене. Будеш розказувати, що це таке. Po jakomu говоримо по-нашому, po prostu, tak zawsze się mówiło. My говоримо prosta mowa. Czyli takie, nie nazywali, nie mieli jakiejś identyfikacji takiej narodowej, ale później dla Polski to było województwo Polesie, więc język jest związany z regionem, dlatego nazwaliśmy go językiem poleskim. A Polesie i Podlesie mają coś wspólnego? Podlasie to jest ta część, tutaj w kierunku, już po tej stronie granicy. A Polesie to jest tam. Było takie największe województwo przed wojną polskie, to było właśnie województwo poleskie. To było nasze województwo największe. Teraz Podlasie, to tam, gdzie teraz te sterki te Tak. przechodzą te Tam jest uchodźce. na wschodniej granicy, na tej wschodniej granicy jest Puszcza Białowieska. Ona jest częściowo po Białorusi, częściowo po naszej. Podlasie jest po tej stronie, a Polesie jest po tamtej stronie. Baleja to była taka wanna, w której się kąpało. Baleja była i tam dzieci wsadzało się, nagrzewało się wody i wsadzało się 2, 3. Tak, żeby się obmyli. To była baleja. I do Nie? pukania Tak. uderzy. Jeszcze niedawno wszyscy mówili w Białkowie, wszystkie dzieci w takim języku, a później w szkole zaczęli nam zabraniać mówić No, i zabili, zapomnieli. zabili się. I nie говорят, уже мало говорят dzieci. Через гэты все лета по войне збирались люди в неділю по костелі і співали наші забуговські пісні. От і було легче на душі. Спочатку і забороняли нам в школі говорити по-нашому, но співати наші пісні не забороняли нам нігде. І зараз ми співаємо наші полеські пісні і виступаємо з нашим ансамблем «Криніченька» в цілому районі. I spiewają всім, którzy też przyjechali z Bucha i dla wszystkich, którzy chcą poznajomić się z naszą kulturą Polesia. Заслужив я в пана на 3 літо, заслужив я в пана гусочку за літо, а та гуща, щуща, щуща, а то каче дробно скаче, а та кура чабатура по садочку ходить та й ходить, куренята водить та й водить. По-польськи не вмів говорити.
Суддя питає, ні, що він говорить? А він каже, не розумію вас, що ви там... Питають, в якої мові? По-полеськи. Не знайшли переводчика і проривали, їдьте до хати, все, нема. A jak to było, że baba to nie człowiek? Nie, Ні, баби і чоловіки. nie, ktoś tam poszedł, a kto poszedł? Człowiek czy baba? Aha, no właśnie. Pozwalali mówić po naszemu w podstawówce. No i trzeba pisać karę. Nie będę mówił po białkowsku 300 razy. Bo na przerwach czasami komuś się wyrywało. No, karali nas. Znaczy teraz. Большинство z tych, które już tu rodzilись, których батьки послали w szkołę i wyuczyli, poszli w świat i mało stało w Białkowie. A niektórzy, nawet z wyższym obrazowaniem, wernulись i зараз живуть po starej lubwi Poleszuków do ziemi. Na przykład, cała семья Genia Niparka держит wielką gospodarkę, mają mnogo ziemi, держат скотину i wyrablaje nastojaszczu poleską ekologiczną żywność. Najbольш na świecie Poleszuki przywiązane lubowiu do swojej rodnej ziemi. Zobacz, jak oni idą w pole, jak orają, sieją, zbierają z pola zboż czy kartofli, jak uprawiają się, kormią i mówią ze skociną. Nasze dziedy i baćki na zawsze głęboko w naszej pamięci ostali. My dziękujemy im щодень w naszych modlitwach za to wszystko, co oni nam dali i czego nauczyli, za miłość do ojczyzny. No to duża wioska tam jego. A byłeś tam kiedyś? Nie, teraz jestem. Teraz jesteś? Teraz. Kiedyś było palcem po mapie, nie? Jeździło się. No teraz też. Myszką. Teraz myszką. Gdzie on tutaj? Proszę? Ja już jestem głodny. Wiem. Jeszcze wodę wstawię na ten. Ale tam, czy po naszej stronie, po polskiej stronie, przy granicy? próbować jeszcze tam. I przewieźć, rozebrać, przewieźć. Tylko nie wiem, jaką ekipę czy... To będzie trudno. Oj, trudno. Na Księżyc też było trudno lecieć. Господар Eugeniusz думає і пронімається, щоб і діти, і внуки, всі молоді, уже ті польські полішуки в нашому селі, nauczyli naszej kultury i nie zabywali, jak rańsze staryje ludzie żyli za Bogiem. Dlatego wydumał nowy projekt, aby przywieźć w Białków takie same wagony, którymi przyjechali w 45 roku. Pomagaje jemu w tym poiskie jego sąsiedka Jelena, też z Białorusi. Im też interesno podziwić, jak żywe na polskiej ziemi staraja gmina Poleszuków.
To byli rodzeństwo. A, no mówię, że ten świat Białorusinów jest taki malutki. Nie Białorusinów, Poleszuków. Poleszuków. Widzi pan? Zgadzam się, bo dla mnie to jest odmienny świat. Nie, Zgadza to się. Nie każdy Poleszuk jest Białorusinem. Tak. Nie, Nie, ja żartuję na ten temat, oni tak. przyjechali tu jako Polacy. To był warunek. No jasne. To... Trzeba być Polakiem, nie oficjalnie. Ci, którzy Tak, wyjeżdżali, tak. musieli zapisać się Tak, na wyjazd i być Polakami, a żeby być Polakiem, trzeba było być katolikiem. A wielu było prawosławnych, ale księża wypisywali tam. No to po ludzku podchodzili No do a tematu. jak inaczej? To przecież wiedzieli, bo oni już wiedzieli, że I jak... co przed ludźmi będzie, nie? Ja to często mówię, że jak jechali w miarę dobrowolnie na zachód, bo wiedzieli, że jak zostaną, to pojadą... No właśnie, do Syberii. Tak. I tak pojechali niektórzy. Ale dlaczego Białków? Ja znam z opowieści mamy, które mama jechała w tym transporcie. Wyglądało to w ten sposób, że w transporcie mieli leśnika. Tam on chyba był powiedziany. Niedźwiecki się nazywał. Tak. Miał jakąś po niemiecką mapę. Zobaczył, że zielone jest. Że lasy. W Poznaniu mogli jechać, jak tak popatrzysz na zachód, Tak. w prawo, prosto, w lewo. Tory takie. To oni prosto pojechali. Ale czyli mieli do wyboru, czy udało się przykupić, że przepraszam, że tak powiem? Oczywiście, że przekupić. No. Sało, bimber, samogonkę. Już osie ostygły. Pociągnęło. Tak. No trzeba było podsmarować. Tak. No i w Brześciu, jak się przeładowali, już na inne tory, bo to znowu selekcja. No. I albo wsiadasz do tej połówki, albo nawet ćwiartki wagonu, a jak nie, to sobie czekaj. Na co się doczekasz? Co? I tutaj no duże budynki, wszystko ładnie, puste było wszystko. Parę tam jakieś Niemki, ale tym władzom, już tym niby naszym polskim, zależało, żeby Białków zasiedlić. Bo tutaj, gdzie te robimy imprezy, to był, był PGR i tam był tak zwany majątek, czyli były, no, i tam było ogrodzone podwórze i no, Sowiety, załóżmy, mieli tam ogromne stada dobycznych krów, owiec i tam trzymali. A tu naprzeciw plebanii, taki duży dom, tam był jakiś ich sztab. No i chwalili, żeby lepiej ten Białków zasiedlić i ich pomału wypchnąć, żeby sobie poszli z tymi krowami. Z Cybinki do z Białkowa, żeby sobie poszli. Nie, Ruscy, żeby poszli. Żeby to wojsko poszło sobie stąd. Aha, czyli Polakom zależało, żeby ruskie poszli, a żeby te poszli, trzeba, żeby ktoś zasielił. O właśnie. Jasne. Через гэты ostatnie roki my już mnogo zrobili, żeby spasić i сохранить pamięć o naszym Petelewie. Dlatego my odkryli w Białkowie etnograficzny muzej imieni Ludwika Weryszko, gdzie my держимо, сохраняем все памятки, rzeczy, które udało się naszym ludziom mnogo lat temu nazad przywieźć iz-za Bucha. Jak to się nazywa w ogóle? Jest jakoś... Stój Boże, ja zabyłam. Nie wiem. To oryginalne łapcie z lipy właśnie. To są oryginalne. W tym właśnie niby ktoś wchodził boso na lipę, a schodził z tym. No. A to z kolei na ryby się polowało. Tak jak... Ciężkie to? oście. A chwyci pan na chwilę do zdjęcia? O kurczę. O, jeszcze musi... W moją stronę się spojrzeć. Dobra. Co jest? O, to jest też fajny wynalazek. No, z gumy. Z opony samochodowej też takie coś. To jest... Ale to już stamtąd... Nie, Stamtąd. Tam Żelazko na węgiel. to już Prasowało nawet firmy się. robiły na sprzedaż takie. Bo to Bańka na mleko. mleko. Na śmietanę odciągaliśmy. To z kolei z tym wyjeżdżali, a z takim wyjeżdżali. Kasi. Była komisja wspólna, chyba polsko-radziecka.
No, świadomość tego, że nawet, bo tam, że zabuga, to wielu nawet nie wie, co to jest zabuga. No, tak, ja tam pamiętam też, tam, jak dziadek pojechał do Guga właśnie, to kuzyn tam pytają, gdzie dziadek? Do Zabuga pojechał. Do Zabuga. Przecież na miejscowości może. No tak, tak. To tak No. już było. Stasia Budnikowa rodziła tam, za Buгом. Jak jechali w Polsz, było jej 3 roki ono. A meć o swoich rodnych, jak żyli za Buгом, що батьки розказували, to, каже, її найбільший скарб, який держить разом з різними фотографіями, глибоко схований в ящикі. Винімає його рідко, воно тоді, коли хоче поділитися з близькими людьми. Dzień dobry. O, dzień dobry. To nareszcie, panie Stasiu, się wybrałam. Normalne to życie jest wariackie. To z własnych orzechów włoskich. No, Boże. To jedynie co dobrego. A jeszcze wie pani Dziękuję co? bardzo. Kiedy śpiewaliśmy, kiedy przyjeżdżała pani do nas, i co? to my śpiewaliśmy takie różne białoruskie piosenki. Przywiozłam. No. To może wy kiedyś Ja będziecie... tobie dała też. No właśnie, a ja przywiozłam, żeby wy też I- mogliście zobaczyć, czy może wy będziecie Simowu chcieli dam. coś z naszych śpiewać. No. Ale to też w Białkowie jeszcze? Tak, w Białkowie. Ja tutaj. Chciałam zapytać, pani wyprzedziła mnie, chciałam zapytać, czy to nie jest rodzina, chciałam powiedzieć. Nie wiedziałam, że pani, ale pomyślałam, że ktoś spokrewniony. No. To ile tutaj pani ma lat? Ja wiem, 22, 3. No, już byłam zamężna. I to od tej pory No, co tydzień prawie śpiewacie? Czy... Nie. Jakiś czas była przerwa. Aha. Póki my już się zgromadzili, zebraliśmy się wszyscy do kupy. Potem znowu była rozłąka i później znowu. Taka jedna pani była nauczycielką i ona nas Czyli zawsze zaangażowała. musi być ktoś, kto... Tak. Ja przepraszam, jak coś kobieta. Nie szkodzi. Wszedłam, jak tak trochę po chamsku, przepraszam. No to już jak tylko zaczynaliśmy w 9 roku. To Kryniczenka to Tak, nazwa Kryniczenka. i do tej pory nazywacie? Tak, A kto pani takie wszystkie te ubrania? sami szyliśmy. Pani sama szyła to? Nie, to ta szyła właśnie, Aha. kuzynka. Ale Ona ktoś była- umiał i Ona wszystkich... wszystko umiała skroić, poszyć, wszystko. No to już na schodach jak To mąż był z motylkiem, czy ja dobrze widzę na zdjęciu? Nie, tak jak ukradka była. Kokardka, aha. No. A tu już szliśmy z kościoła, no, niedaleko. To po prostu... No. I to wszystko w Białkowie? Tak, to wszystko było w Białkowie. A zobacz, ile dzieci miałam. O matko. No wszystkie siostry miały dzieci małe. Tak, bo No. pani jest z młodszych. I przy kościele postawali. Muszę A poszukać. ja byłam cnotliwa do pierwszej nocy ale, poślubnej. ale pierwsza noc była w pierwszą noc, czy nie w pierwszą? Przepraszam. Pierwszą. Bo u mojej mamy Pierwsza. 3 miesiące później. Tylko ja krzyczałam, że nic nie będzie, nic nie będzie. Ale jakoś było. Przebił tą błonę. Przemówił. No i Ale co? dlaczego nic nie będzie? Bo się pani nie wiedziała, No jak to nie będzie? wiedziałam, jak to będzie. Aha. Bo jedna kuzynka powiedziała, zobaczysz, jak to będzie tobie dobrze, miło. Myślę, Matko Bożka, co tam będzie? Mówię, jak on ci wsadzi. Myślę, co on mi wsadzi? Kija czy co? No, taka głupia byłam, no. Ale 19 mama nie opowiadała? No, czyli Matula opowiadała mi, ale ja to, wiesz, słuchałam jednym uchem, a drugim wypuszczałam. A to też zabuga wszystko? Tak, no wszystkie to nasz domek. No potężny. No. I widać, że zdjęcia na No jak dużo dzieci było, to musiało być i dom duży. No faktycznie. I jeszcze przygarnęła pani mnie. Naprawdę, dziękuję serdecznie. Kocham was, tak jak swoje No dzieci. i właśnie tak. I to wie pani, że nawzajem. Dziękuję. Naprawdę. No, tylko że ja jestem taka, jaka jestem. Gdy U mnie tato był, on z wszystkimi się dzielił. Wszystkimi. Matula też tak samo. Chociaż nie chowała mnie od maleńkości, tylko od 3 lat. Ale naprawdę była miła, serdeczna i każdego ugościła, każdemu poradziła.
Ja się I to nauczyłam. pani właśnie ma to... Ja coś mam w sobie. Tak, tak. Ludzie, ono to gdy żywą, jeśli pamiętają skąd вони, pamiętają o swoich korniach. W tym roku my świętowali 75 lat переселения naszych przodków. Była konferencja na temat emigracji i koncert napisany specjalnie na pamięć emigracji Poleszuków. No i zary my żyjemy w Białkowie po polskiej tradycji. Każdego roku, latem, jak przychodzą żniwa, pokazujemy naszą polską tradycję w światu, jak to było z chlebem było. To gdy przyjeżdżają poleszogi z najdalszego świata, posłuchać swojej mowy, pospować naszej pieśni, zjeść nastojaщego polskiego chleba. Wezmijmy się figurkami z Spraw prosimy, niech ta ziemia, wielorako ubogacona Twoją hojnością i uprawiana pracą rąk ludzkich, rodzi obfite owoce.
женці жну, хороші гості в хату йдуть. Zeleneje żyto żeńcy żną. Choroszyje gości w chaty Ой, зелене жито зелене, хороші є гості у мене. Зелене є жито ще й овес, тут зобрався руд наш увесь. Zeleneje żyto szejowes. Тут зобрався Rod nasz uweź. My ze всех сил поддерживаем наше родное Полесье в нашей памяти, чтоб никто николи не забыл. Чтоб и все молодые не забыли, сколь вони, сколь их корни. Prawie все, которые приехали сюда в 45-м, забрав Господи Бог на другий świat. Але всі вони остались в нашій пам'яті і все це, що вони нам дали в своєму житті. Ми учимо наші діти співати і грати наші пісні, але і самі збираємось часто за столом поспівати і поспоминати. Ми дуже кохаємо наше Петелево, Ригачі, Сігнєвичі, Новосьолки, Міхновичі, Под'яблуню, Гайок. І вони остануть живі в нашій пам'яті, поки ми живі. Наші батьки моцно вірили, що буде можна вернутися додому за Бог, що тут приїхали ненадовго. І якщо воно буде можна, одразу поїдуть назад, поклонячись своїй землі на Полесю, своїй батьківщині. Ну і прийшлось умерти на чужбині. Но наше задання зараз – продовжати пам'ять о нашій отчизні до кінця, поколь серце б'є до останнього тху.